berusaha lebih dalam rumah tangga, diuji dengan apa masuk belakang kalau menjadi tinggal banyak pembina perempuan segala macam, maka diuji saya dengan rumah tangga 2 kali bercerai, kemudian anak-anak dunia. Pada saat itulah baru saya terasa ya kan, dalam kelelahan, dalam tidak bertuah. Bahwasanya baru satu hari saya berpikir, ketika habis semuanya, ketika saya kehilangan semuanya, ya kan, baru saya berpikir untuk apa saya sebenarnya begitu, kenapa itu saya tak tenang, kenapa itu saya kelanggar, kan? Dan kemudian satu pikir daripada saya, risau lagi, risau kerana diri saya tadi bilang, risau kerana tadi yang tadi dunia, risau saya dengan dunia, sekarang saya risau dengan akhirat. Tiba-tiba saya risau bahwasanya macam mana saya ini banyak, apa yang terjadi pada diri saya, ya kan? Dan pada saat itu, ketika itu juga saya berpikir bahwasanya saya ingin berubah. Maka daripada situ fikir tadi itu, tiba-tiba saja ketika saya ingin berubah itu, karena Allah campakkan satu hati saya itu, tiba-tiba nak teringat pada dia, teringat bahwasanya apa yang saya jalan supaya saya tidak salah. Ada banyak yang sini hilang padah, ya kan? Alhamdulillah. Nah, kita kan pula ada lebih kurang 1 tahun saya boleh berjina-jina boleh nak supaya apa yang tak pernah saya lakukan dulu, dengan supaya berpuasa dan apa yang lain-lain kebaikan-kebaikan, sehingga 1 tahun itu saya cari sehingga itu nanti singkatkan cerita, sehingga saya berjumpa lah satu jemaah waktu itu di Singapura. Selepas 1 tahun itu masih lagi mencari-cari, tapi supaya juga, tapi tak tahu supaya macam mana, yang masih lagi orang ajak kita nak pergi enjoy, pergi karaoke apa, tapi dalam semayang itu. Jadi kemudian saya berjumpa dengan satu jemaah di Singapura itu, yang datangnya daripada padu dalam servis. Dan betul lah kata Allah, maksudnya Allah itu ternyata masih sayang kepada saya. Kemudian kita dari tanda Allah sayang pada kita, di antara orang lain untuk memperingati kita. Maka dia telah peringatan kepada saya, dikatakan. Dan kemudian selepas itu singkatkan cerita, selepas saya mengikuti jemaah ini, maka alhamdulillah, apabila sekali dan dulu kalau saya perlakuan saya tidak senonoh, yang maksiat atau apa-apa, alhamdulillah semuanya sudah terhapus. Semua sudah tak saya lakukan lagi. Kalah satunya yang paling kecil sekali pun sampai semuanya pun saya tidak ada lagi. Jadi alhamdulillah, disinilah nikmat sebenarnya. Dan bila saya dapatkan sekali, baru saya sedar bahwasanya inilah sebenarnya kehidupan yang sepertinya kita nakkan. Terima kasih kalau dulu kita tahu bahwasanya apa yang kita buat untuk dunia ini sebenarnya tak akan tidak apa-apa. Tidak ada yang menjadikan apa-apa. Dunia tidak menjadikan apa-apa. Allah tak menjadikan pada dunia, Allah menjadikan pada akhirat. Jadi mulai datang ketenangan, datang ke kepahaman, mulai datang semua ke apa kita nak hidup yang rasa aman, damai. Alhamdulillah. Lepas itu baru saya tahu bahwasanya inilah sebenarnya maksud hidup yang sebenarnya, yaitu bagaimana kita nak dapat selamat di akhirat. Di dunia dan lebih-lebih juga di akhirat. Jadi dengan keterangan ini saya rasa inilah tandanya bahwasanya Allah SWT masih lagi sayangkan saya. Dan saya harapkan ini juga kepada tuan-tuan, bagaimana kalau kita nak berfikir untuk kebaikan, ya ada kita kebaikan, hanya Allah melakukan kita kebaikan, maknanya Allah masih sayangkan kita lagi. Tapi kalau tidak, Allah akan biarkan. Sebab pula dalam satu sekian lagu juga yang sejalan lurus kan, yang ada ilmu yang ada. Nah, yang sekarang ini saya lepas 15 tahun ini, maka saya berfikir untuk tidak lagi menyanyikan lagu-lagu yang sedemikian rupa. Maka dalam itu datang satu ilham kepada saya. Maka sekarang saya nyanyikan lagu-lagu apa? Lagu-lagu dakwah, lagu yang menunjukkan semata-mata untuk kita kembali bersama Allah SWT. Walaupun kita tahu Allah SWT memang usahakan kita ulang-ulang, dan untuk diberi peringatan kan, kita beri maksudnya diperingatkan lagi, inilah dia, ini dia. Maksudnya Allah kuasa, Allah segala-galanya kan. Yang lagu di jalan yang lurus. Jalan lurus adalah lagu saya pertama. Ketika saya baru saya dapat hidayah. Itu saya nukilkan dalam itu. Kata Allah saya kan, seandainya engkau tak sayang padaku, takut siapa diriku. Memang kalau sekiranya Allah tak sayangkan kita, memang
memang kita tak tahu siapa diri kita. Saya sudah mengalami. Lebih 20 tahun lah saya tak tahu diri saya sebenarnya siapa. Allah biasa. Seandainya kau tak kasih padaku, tak tahu arah hidup. Kita ingatkan arah hidup kita. Itu dari dunia. Inilah maksud saya. Maksud kita yang dunia inilah maksud kita. Kita balut seperti itu semua tak kira. Senja ke, Zohor ke, Asar ke, Maghrib ke, Sahar ke, yang penting balut. Enjoy, cari. Ini lagi. Jadi alhamdulillah. Jadi itu satu peringatan. Terkombang api lumina yang dalam tiada berkepian, tengah manyun di kegelapan, tersesat arah tujuan. Ini lagi. Bila kita Allah tak sayang kita, maka kita akan tersesat arah tujuan. Kemana mau, tidak ada jalan, tidak mampu itu lagi. Ya, dalam keadaan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tidak menyatu seruan Yahudi dan Nasrani. Dalam prinsip Isra dan Mi'raj, bila Nabi jalan, Nabi dengar suara. Nabi tak berbalik kepada suara. Maka Nabi tanya pada mereka, Jibril alaihi salam, wahai Jibril, suara yang panggil, siapa yang panggil? Kata Jibril alaihi salam, itulah seruan Yahudi dan Nasrani. Nasib baik ya kamu Muhammad, dalamkah kamu tidak berpaling kepada Yahudi, suara Yahudi dan Nasrani. Kalau kamu berpaling, nascaya ramai umat kamu yang mengikuti perangai atau cara hidup Yahudi dan Nasrani. Kalau nak berpaling, mana aku tak tahu lagu apa, bawa panjang aku tak tahu lagu apa. Jadi itulah saudara seperti yang Ustaz tanya tadi, kembali kita kepada yang hidayah. Jadi sebenarnya kita bersyukur kepada Allah SWT. Dalam waktu kalau Allah nak gerakkan kita, kan ada dalam hadis juga, siapa-siapa Allah nakkan gerakkan kita ke jalan kebaikan, maka bersyukurlah. Ini kan, iaitu apa sebenarnya digembukkan untuk keburukan, dikunci untuk keburukan pada kita, dan Allah bagi kita jalan kebaikan. Bersyukurlah kita. Tapi katanya sebaliknya, kalau sekiranya Allah gerakkan kita untuk berjalan, digembukkan kita, dikunci kita kebaikan, celaka. Celaka juga. Jadi alhamdulillah, hidayah ini adalah Allah SWT. Dan sebenarnya ketika kita berfikir nak buat satu kebaikan, nak perubahan, maka Allah menjadi pintu taubat bagi orang yang ingin mencapai kebaikan, ya kan? Sehingga kita sampai ke saat terakhir bila di kampung ini saya kan, sebelum itu bukan saya sakit dan terus sakit, tapi ingin lagi bertobat ke masjid ini. Asalkan jangan sampai di hujung ini kan, itu dah tak ada lagi. Alhamdulillah, itu yang saya rasakan. Syukur kita kepada Allah SWT. Sebab apa? Inilah dia jalan kebaikan-kebaikan yang Allah bagi kepada kita, ya kan? Ya, berkumpul di sini yang secara berjamaah, dan itu menjadi seperti ini, ya kan? Menjadi pengampunan dari Allah SWT. Kita patut kasihan kepada Allah, biar orang yang ada di sini, ya kan? Orang yang ada di sini macam mana? Ya kan? Dia Allah gerakkan dia untuk membuat perkara-perkara yang tidak ada di sini. Orang-orang kita juga, dan orang-orang itu bukan orang lain, mungkin saudara kita, mungkin pada nama daripada kata ini kan kalau yang lain kan, kalau saya tengok selap di dunia, saya tengok nak tarik tadi dan kita tengok dalam keadaan Nabi tak menyahut sesuatu. Saya ingat kata Nabi kata akan datang satu masa orang Islam itu akan mengikuti Yahudi dan Nasrani sejengkal demi sejengkal, sehingga masuk ke lubang biawak kamu masuk. Jadi saya kaji tuan, saya kaji dari seni, dan saya kaji dari seni kami itu. Saya tengok tuan, saya nak bawa ini benda yang mudah, benda berlaku hari-hari kita. Ya, bagaimana Yahudi dan Nasrani berjaya masuk dalam diri kita dalam keadaan kita tidak sedar. Umpama contoh mudah, kereta hari ini kita pakai kereta. Kita pakai kereta Islam itu kereta wajib. Kereta. Nasib baik dan imam kita sebut tadi buah sahabat 15 sebut aku pun tak ingat. Tahu tak?
Selain facilita dia kena benda dengan agama. Yahudi semacam itu. Kau dulu pula dengan kalender muda. Kalau dulu. Ada apa? Itu satu. Yang kedua saya tengok ni. Yang kedua. Kita cuti hari apa? Satu Ahad. Sabtu cuti siapa? Yahudi. Yahudi. Satu Yahudi. Ahad cuti siapa? Islam cuti hari apa? Hari Jumaat. Sekarang kita cuti hari apa? Ahad. Ikut siapa? Ikut apa? Yahudi. Kau baca orang lah, kau lantar cuti hari Jumaat. Lain kali lama, lain kali lama. Apa lagi? Oh, Islam merah dia. Oh, tak tahu dia, saya tak nak bawa merah senang ceritanya. Lupa dia waktu mana kecil tu, ikut. Lagi boleh. Ego mana hebat? Ego depan, ego belakang. Tak, yang berbahang itu. Tahu dapat dia. Nah, kalau masuk tulis tak boleh sepanjang tu, bisa boleh. Betul lain. Kan sedang. Anggu sama masa ikut perintah dia. Saya teringat ada juga ada mengatakan dengan siapa-siapa yang berbiaya mengikut satu kaum itu katanya, maka dia akan dibangkitkan dengan kaum yang lain. Memang itu memang satu soleh. Jadi ketika kita ikut, maka kita akan dibangkitkan dengan kaum. Pasal tu lagi ya. Mudah. Islam semua pergerakan dia kanan. Benda yang baik semua kanan. Naik masjid kaki turun kaki kiri. Pakai baju tangan kanan dulu. Buka tangan kiri. Maknanya Islam kanan melambangkan kebaikan, kiri melambangkan keburukan. Nah, tuan-tuan naik kereta kaki kanan ke kaki kiri? Kita lagi. Cuba jawab. Nak kiri, kalau nak naik kanan duduk sebelah penumpang pun lompat sebelah kanan. Tak. Eropah punya kereta kanan ke kiri. Dia orang punya kereta. Masuk kaki kanan ke kaki kiri. Dia pakai masuk kaki kanan, dia bagi kita masuk kaki kiri. Nampak tak ni? Nampak tak? Bodoh gitu dia hidup ni. Nak lagi? Nak lagi aku nak tunjuk. Saya jadi kaji, depannya kaji sejarah. Aku nak jumpa dah pakar-pakar sejarah depan. Nanti tapi sejarah ni bahaya, kena lama tu. Nanti aku dah lengkap, aku punya tu bawa ke situ. Kanan nak sebut kita ke kanan. Kita pakai jam kiri ke kanan. Kiri ke kanan. Sudah Nabi kiri ke kanan? Kanan? Siapa pakai kiri pelanggan lagi. Itu kanan. Itu kau cepat, itu kau cepat. Tu kira dia buat Islam merah tu. Kita dah betul. Nah, halus tak dia? Halus tak? Nak lagi? Sebab sejarah balu-balu. Yang kena aku tapi aku tak kata 5 tahun lagi naik beliau. Nah, ini aku punya bisnes sikit awal. Jam itu. Dia mesti tahu apa daripada kanan ke kiri ke kiri ke kanan. Cuba tengok terus. Kiri ke kanan. Islam kanan ke kiri ikut pusingan tawaf. Itu 200 tahun sebelum ini. Itu jam yang sebenar pusingannya. Yang kita pakai ini sudah diperbaharui pada 200 tahun yang lalu. Yang ini dia tak pakai ini, dia pakai ikut pusingan tawaf. Masing-masing tengok jalan, masing-masing tengok. Tapi aku punya mak ikut pusingan tawaf lain.
Aku buat sendiri. Sungguh je. Aku buat sendiri. Aku pergi kat kilang, aku nak kata. Dah. Dia kata, ini mana punya orang? Pelik pada orang. Saya kata bukan pelik. Oh tu pelik. Saya tak pelik. Saya kata, oh tu yang pelik. Macam kita pergi kat pulau. Jatuh kat pulau. Yang kat pulau tu semua tangannya duduk. Semua atas pulau tangan duduk. Tiba-tiba kita yang tangan cukup jatuh ke pulau. Orang atas pulau kata, kacang. Padahal kata dia tu. Sama lah tuan-tuan. Jadi kalau tuan-tuan tak nak ikut yang Yahudi Nasrani, beli jamaah dan sama orang. Jadilah. Bukan aku mengambil kesempatan. Beli dan pahala mendapat. Sungguh. Tak mahal berapa orang? 190 lemah. Tapi kau punya pasal malam ini slot merah sebenar-benar sepakat di sana untuk 40 ringgit 1,5. Yang beli dalam sini tak mahal. Benar-benar mahal. Ini diskaun dahsyat ni. Celak yang orang perempuan pakai. Hati-hati. Celak yang orang perempuan pakai ni dia takkan style. Boleh tak mak bayar? Mesti. Aku akan buat apa yang kali saya. Tak jago yang kita lupa hilang. Cari. Sebab kita nak terus rating yang benar. Dia tak mahu. Ini adalah Islam merah lah, apa lah. Ini baju saya beli. Kalau baju saya tempat, poket tak sebelah kiri. Saya akan letak poket sebelah kanan. Orang tinggi ke kanan. Kanan, tengok. Dan ini pun bakal akan keluar juga ni. Akan banyak. Aku ada berapa? Dua sahabat. Pak Imam, minggu ni lah. Tengok lah. Beli dapat tu. Itu. Nampaklah. Ini yang kata dia Nabi tu. Benda Hitam. kalau nak bawa aku besar-besar, Hitam. lama dah hidup tu. Lain kali. Tak, jadi sebenarnya tahu dalam sunnah Rasulullah SAW ada kecil dan besar. Tak ada kecil saya. Dalam sunnah semua Allah yang besar. Kita aja yang beda-beda kecil itu besar, itu kecil aja. Padahal fadilatnya Allah yang besar. Sebab satu sunnah saja. Satu sunnah ada Allah janji ya. Nabi beritahu. Satu sunnah bila dia istiqamah ya apa saja sunnah. Maka dia sampai akhir hayat dia istiqamah maka dia dapat apa? 100 pahala mati syahid. Jadi buat sikit aja. Buat sekarang lain. Buat Saya buat macam-macam buku ta'lim. Jadi kita yakin kepada sunnah. kan. Kalau kita Padahal pada nama tu guru kan. kalau kita ingat-ingat jadi tak pentingnya sunnah walaupun dari sejarah ataupun dari apa kan. Kita buat anak mau kita santai ya. Allah tengok. Ada dah kita ni. Ini. Habis bila nak ubah? Bila? Bila nak ubah? Tak bagi nak jawab. Ini kali apa? Lain kali lah. Kita semua. Itu saya